Naglapo di Hawaii sini nang badyakan tag birthday ni inana. Nag-chat kami nga lang sa Facebook. Kasi nga nata when tanaw. Lunes. Tapos no 26 March di Greenfield Hotel. Di pa nga. What birthday kanya. Tapos 27 and 28 Bulinay kasar. Madating ko na Bulinay na dami kapag ito pa nagkangantangan. Hoy sanger, kastam lang kanya agtong dunger. Hoy sanger, agbain gawan kita bagin. Padasem kita entaro pandita sarmi. Tuting kapay, yakas pala laklakayanin. Awan pa yan nga, damang mabraen, hoy sanger. Agriinam, agbirok di makan ijay dulang. Nuting magustuhan, di may dasar at pupungkot ka. Hoy sanger, panagpalmal gundawaya. Matang ay nakabukbuk din na permangan. Lapasin na kankas labay matat karasain. Di kabayin mabaling nga asin ganin. Asang mo grabe ang makapasid poker. Alright, awan ka sangar ka pugiin kapit. Sige sangar ka po na at di na mo tatag talaga ko. Inom nga lang inom. Nung una ka babang pagbibilog ka pakinom na at di ka numina. Sige ta sangar. Nung nangawan ka ano ko kapitwak ka sangar. Kakasakakating sinto. Kayo nagagot kayo magpay. Talabaho ka mo. Hoy sangar, nagturad ka na agarim. Matabagin di may maurmasen. Anya ko ba dagur uraya masangbayan. No gandat mo di agbirok di ikalaysa. Hoy sanger, iwak simon ni arak darsem. Sakbay ay tabiag mo inairurumen. Parmeken ato abisyo di tabagin. Tano saan sikat kumatan ni Hoy sanger. Sikat ulat ka ni Hoy sanger nga ang tutunger. Awan pasanger ti tayo kay ati tayo pa lang mo tagtudunger.